Manje kubasuhuza nshuti bakunzi ba RETINA TV. Uyu munsi nje kukugarukira ku nkuru z'urukundo ariko zitahiriye bamwe mu bahanzi bakora indirimbo nziza z'urukundo ariko ntabwo bafite urukundo muri bo cyangwa ngo bagire abo bahereza umutima wabo. Abo nabandi ni bamwe ngiye kugarukaho muri iki kiganiro cyacu. Icyo ngusaba nukunkandira kuri subscribe gusa ubundi tukibanira. Nge ndi LILI OSAMA ubundi twimanukira. Ikaze nkuko mubimenyereye turahera ku mwanya wa 10 tumanuka kugeza ku wa mbere. Ku mwanya wa 10 turahasanga umusore w'umuhanzi ukunzwe n'abatari bake bita Mike Kayihura. Mike Kayihura yavukiye Nairobi muri Kenya ku tariki 16 z'ukwa 11 1994, ariko nyuma yaje gukurira hano mu Rwanda. Uyu ni umuhanzi ukora injyana ya R&B akaba n'umwanditsi w'indirimbo zigiye zitandukanye, nkaho nk'indirimbo yanditse yaciye ibintu ni nka ndirimbo ya Bruce Melody yitwa Catherine, ariyo Bruce Melody anafite yaciye ibintu kuri social media cyane cyane nko kuri YouTube. Rero twikomereza Mike Kayihura nawe ari mu bahanzi baririmba indirimbo nziza z'urukundo nk'indirimbo zigiye zitandukanye nk'itwa Tuza, Anytime n'izindi zigiye zitandukanye. Ariko uyu muhanzi nta nkuru y'urukundo izwi aka kanya kubera ko agaragaza ko ari single ubu nta mukunzi afite. Nawe ari mu bahanzi baza mu 10 ba mbere bari single hano mu Rwanda kandi baririmba indirimbo nziza z'urukundo. Twikomereza no ku mwanya wa 9. Ku mwanya wa 9 turahasanga umunyamakoryo muri video zigiye zitandukanye cyane cyane nko kuri YouTube na TikTok. Uwo na wundi uretse Kevin Kade. Kevin Kade ubundi amazina yiswe n'ababyeyi ni Ngabo Richard. Uyu ni umusore wabigize umwuga mu kwandika indirimbo no kuziririmba. Muri make ni umuhanzi kubera ko yize mu shuri ryigisha umuziki ku Nyundo. Uyu Kevin Kade nawe ari mu bahanzi baza mu 10 bo twateguye uyu munsi bari single nta mukunzi bafite. Muri make nuzabona cyangwa warigeze kubona Kevin Kade ari hamwe n'umukobwa mu mihanda bikatisa ugasanga kandi nk'uwo mukobwa ni icyamamare, uzamenye ko nawe nagatwiko yishakira, naho ubundi nta nkuru y'urukundo yigeze agaragaza kubera ko akenshi iyo bamubajije usanga agaragaza ko ari single. Muri make nta mukunzi afite. Kandi Kevin Kade nawe tumuzi mu ndirimbo zigiye zitandukanye z'urukundo. Twikomereza no ku mwanya wa 8. Ku mwanya wa 8 turahasanga Andi Bumuntu. Andi Bumuntu bamwe ntibatinya no kumushyira mu basore bagaragara neza hano mu Rwanda. Ariko uyu musore nawe yamenyekanye cyane cyane nko ku kiganiro akunda gukora kuri Kiss FM akorana na Lucine Patrick muri Breakfast. Uyu musore ubundi nawe yavutse 1994, ariko nawe aka kanya tuvugana nawe nta mukunzi yari yagaragaza kubera ko muri 2021 yatangaje ko nta mukunzi afite, ariko ngo namubona azahita akora ubukwe. Muri make niba ushaka nawe kwikomereza inzira yo kugira ngo muzabane, imiryango irafunguye. Uyu Andi Bumuntu nawe ari mu bahanzi bakoze indirimbo zigiye zitandukanye z'urukundo zashimishije bamwe na bamwe, kandi bamwe bakazifashisha barimo gutereta bagatsindira ibyana. Ariko uyu Andi Bumuntu we nta mukunzi afite, sinzi impamvu. Muri make wasanga nawe atarabona uwo bakwiranye. Muri make niba wumva nawe mukwiranye wakihera ijisho nawe mukikomereza ukareba ko mwazabana kubera ko imiryango iracyafunguye. Twikomereza ku mwanya wa 7 turasanga umutegarugori Aline Sano. Aline Sano nawe ari mu bahanzi hano mu Rwanda baririmba indirimbo nziza z'urukundo. Muri make yuzumvishe wumva ko wazatsindira na Miss w'isi. Ariko uyu mukobwa nawe nta mukunzi agira aka kanya. Muri make nawe ni single. Ariko ari inkuru yigeze guhwihwiswa igihe bari basohoye indirimbo yitwa We the Best we na nyakwigendera Iva Bravani, bavuga ko aba bombi bashobora kuba bakundana, ariko aba bombi baje kubisobanura bavuga ko badakundana ahubwo bari bahujwe n'akazi ko gukora indirimbo nk'uko yari umwuga ubatunze. Aline Sano nawe ari mu bahanzi
bari singo aka kanya tuvugana wumva nkoze iki kiganiro. Twikomereza ku mwanya wa gatandatu turahasanga Kwizera Bosco uzwi nka Juno Kizigenza. Juno Kizigenza yumvikanye mu nkuru y'urukundo ari kumwe na Ariel, ariko kuva icyo gihe kuva batandukana nta yindi nkuru y'urukundo yigeze imuvugaho ngo nawe ayemeze, kubera ko nk'ubu inkuru zimaze iminsi zivugwa n'abamotari bagiye batandukanye n'abandi bakanda nzugi ku ma social media, bagenda batangaza ko ngo Juno Kizigenza asigaye akundana na Keti Bashabe, ariko aba bombi baje kubihakana, ahubwo babitangaje ko bavuga ko yari akazi kari kabahuje nabo. Naho ubundi uyu Juno Kizigenza nawe tumenyereye mu ndirimbo zimwe nziza z'urukundo, nawe yaje kubitangariza abakunzi be ko nta mukunzi afite aka kanya mwumva nkoze iki cyegeranyo cyangwa iki kiganiro, mumenye ko Juno Kizigenza ni singo. Niba ushaka nawe ko mwaba abasheri, gerayo imiryango iracyafunguye. Twikomereza ku mwanya wa gatanu. Ku mwanya wa gatanu turasanga Munyaneza Confiance uzwi nka Komfi uzwiho nawe kuririmba indirimbo nziza z'insanamitima mu bijyanye n'urukundo nka Joanna Pole n'izindi zigiye zitandukanye. Uyu nawe nta nkuru y'urukundo izwi aka kanya, kubera ko nawe atangaza ko ari singo, kandi nawe tumenyereye ko aduhereza indirimbo nziza z'urukundo, ariko nawe nta mukunzi afite ngo amutugaragarize. Muri make ni singo. Twikomereza ku mwanya wa kane. Ku mwanya wa kane turahasanga Bwiza, nawe ari mu bakobwa baririmba indirimbo nziza z'urukundo nk'uko izina rye ribivuga. Bwiza nawe ni mwiza cyane, ariko by'aka kanya nawe usanga nta mukunzi afite. Ariko uyu mukobwa nawe sinamurengaho, navuze nk'indirimbo ze zamenyekanye nka Dumi na Exchange n'izindi zigiye zitandukanye zimuhesha kuba mu bakobwa beza baturirimbira indirimbo nziza z'urukundo. Ariko nawe nubwo aturirimbira indirimbo zo kudufasha gutsindira ibyana cyangwa ngo tubone abakunzi, we nta mukunzi afite. Muri make ni singo by'aka kanya. Twikomereza, ese urakeka ari nde uza ku mwanya wa gatatu cyangwa uwa kabiri cyangwa uwa mbere? Rero icyo ngusaba ngewe ni ukumwandira subscribe gusa, ubundi nkaza nkugezaho abandi batatu baza bakurikira aba babanje badafite abakunzi. Ngaho rero twikomereza ku mwanya wa gatatu. Ku mwanya wa gatatu turahasanga umusore witwa Neringabo, bamwe badatinya no kumushyira mu basore beza hano mu Rwanda. Ariko uyu musore nubwo akunzwe n'abatari bake, cyane cyane igitsina gore, nawe aza kugaragaza ko nta mukunzi afite. Uyu Neringabo ariba mu nzu ya Kina Music imufasha gucuruza no kumenyekanisha ibihangano bye, ariko nawe aza kugaragara muri urutonde rw'abantu 10 badafite abakunzi hano mu Rwanda, kandi baririmba indirimbo nziza z'urukundo. Uyu Neringabo nawe yaturirimbiye indirimbo nyinshi zigiye zitandukanye nziza cyane, ariko nawe ni singo by'aka kanya. Twikomereza ku mwanya wa kabiri. Ku mwanya wa kabiri turasanga Roskana nawe ni mu bahanzi beza cyane bakizamuka hano mu Rwanda, badukubise indirimbo ziryoshye nka Fude twa Mami n'izindi nziza cyane zashituye abakunzi be, ariko biza kugaragara ko uyu nawe ari singo, kubera ko nta mukunzi yari yagaragaza ko bari kumwe aka kanya. Ariko byaje guhwihwiswa ibihuha igihe yari yakoze iriya ndirimbo Mami n'uwo bari bayikoranye umukobwa wari uri mwayira video, baza kumenyekanisha ko yari akazi kari kabahuje ahubwo atari urukundo bari barimo. Uyu Roskana nawe ni singo by'aka kanya. Twikomereza, ese urakeka ari nde uza ku mwanya wa mbere? Ku mwanya wa mbere turahasanga sogokuru wabo mu gukora indirimbo nziza cyane z'urukundo. Uwo na wundi ni King James Ruhumuriza James, nawe ari mu basore badukoreye imiziki myiza cyane guhera za 2006 adukubita indirimbo nziza cyane zakunzwe n'abatari bake nk'izitwa Agatimatima n'izindi nziza cyane, Ndagukunda, Igitekerezo n'izindi nyinshi cyane utarondora, zatumaga bamwe batsindira
Abakunzi, ariko uyu musore nawe nta nkuru y'urukundo aka kanya iri ku musozi. Uyu atangaza ko ari single, bamwe banavuga ko uyu agiye gusazira kwiziko ari umusore, ariko uyu musore nawe avuga ko azashaka ngo abafana mwirambirwa kubera ko nawe arakeneye gushaka umugore, ariko by'aka kanya nawe ni single. Ubu tuvugana nakoze iki kiganiro. Aba ni bamwe baje muri top 10 y'abahanzi baririmba indirimbo nziza z'urukundo, ariko usanga bo batarugira. Muri make bari single by'aka kanya, nta rukundo bafite ngo batange umutima wabo. Rero muracyari kumwe nanjye LILI OSAMA, hano ni kuri RETINA TV. Icyo ngusaba ni ukunkandira subscribe gusa, ubundi twikomereza nkakugezaho andi ma top 10 agiye atandukanye muri entertainment n'izindi documentary cyangwa ama biography agiye atandukanye yagaragaye muri entertainment. Hano ni kuri RETINA, nakagaruka. Ciao ciao, shalom.